Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak ambo, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Allah telah berfirman di dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Satiok nan bernyawa pasti akan marasokan mati. Baiak gadang, baiak ngenek, baiak mudo, baiak tuo, baiak nan bapangkek jo indak bapangkek, sadolahnyo akan dipanggie oleh Allah. Namun, satantang daripado itu, sabalun kito dipanggie dek Allah Ta'ala, alah koh lah kito persiapkan baka nan kito bawok. Namonyo sajo kito di ateh dunia ko ibaraik urang nan pai marantau, nan isuaknyo kan pulang kampuang juo. Alah koh cukuik baka nan kito bawo, alah koh banyak amal ibadah nan kito kamukokan nanti di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano, tak kalo kito tingga di ateh dunia ko, namonyo kito hiduik tantu baduya baakhiraik. Ma koh nan banyak kito karajokan, duyanyo ko atau akhiraiknyo, tantu hanyo kito seorang nan tahu. Namun daripado itu, paralu kito katahui juo bahwasanyo tak kalo kito ka maningga, hanyo ado duo pilihan nan ado pado diri kito. Nan partamo, kito ditutuik dengan husnul khatimah, baiak aja kito katiko pai. Dan nan kaduo, su'ul khatimah, buruak katiko pai. Satiok urang tantu mamiliah nan rancak. Ndak nio urang mamiliah nan buruak, nan hiduiknyo akan nantinyo pado di akhirat akan sansaro. Namun, jikalaulah kito iyo bana nan ndak bana kapado nan elok, dengan sebaik-baik penutupan, alah koh kito persiapkan supayo itu tu manjadi takdir, ditakdirkan Allah kapado kito. Kalau santan walun, mari samo-samo kito paelok diri, kito rubah parangai nan lah sudah-sudah, kito rancakkan akhlak, kito muliakan adab, kito tingkatkan ketakwaan dan istiqomah kito. Karano katiko kito nandaki husnul khatimah, di dalam sejarah ulama bacarito bahwasanyo tak kalo malaikat datang mancabuik nyawo, sakatiko itu pulo datanglah malaikat Jibril. Mako, pado wakatu itu, tak kalo arwah ka dicabuik, malaikat Jibril mangambangkan sayoknyo nan sabalah suok, dinampakkanlah gambaran sarugo atau nikmat daripado Allah. Satantang sasudah itu, tak kalo manusia mancaliak gambaran sarugo, mako tarsinyumlah nyo dengan mudahnyo mangucapkan kalimah thayyibah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Namun sabaliaknyo, tak kalo ado seorang ka maningga dengan buruak amalannyo katiko di ateh dunia, mako katiko itu malaikat Jibril mangambangkan sayok sabalah kida, manampakkan narako atau siksaan yang buruak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako tangangolah urang tu tadi. Banyak kito caliak, baiak mancaliak sagalo ransuang maupun di media, bahwasanyo ado nan tangango, ado nan tapakiak, ado nan manjerit, dan lain sabagainyo. Tak lain nan tak bukan karano takuiknyo mancaliak azab yang Allah gambarkan kabake inyo. Kito nan masih iduik di ateh dunia ko, nan ma nan kito piliah, husnul khatimah kah atau su'ul khatimah? Tantu tak lain dan tak bukan iyolah husnul khatimah. Namun daripado itu, tantu kito mampersiapkan diri kito untuk datang kapado hal itu. A nan paralu kito persiapkan tak lain dan tak bukan iyolah amal yang saleh, ilmu yang bermanfaat, amalan nan indak bakataruihan, amalan yang terus-menerus sampai kapado diri kito, walaupun kito lah tiado. Salah satunyo apo? Yaitunyo rajin kito bawakaf, kito kembangkan ilmu, ado dapek sangenek ilmu dek awak ditunjuakan jo ka urang. Karano baa, apobilo ilmu lah ditunjuakan kabake urang, kamudian urang lah mangamalkan ilmu tu tadi, mako sacaro hakikatnyo Allah Ta'ala lah mangalirkan pahalo kabake awak. Dek karano awak lah sabab syariatnyo, urang tu mangko ka tahu tantang ilmu itu. Nan hakikatnyo tantu daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alah koh kito persiapkan diri kito? Kalau sakironyo alun, persiapkanlah sajak di kini. Karano baa, kematian ndak mamandang tuo, kematian ndak mamandang sakik, sehaik urang nan mati ado, ketek urang ka mati juo, ndak bapangkek-bapangkek urang ka mati juo, alun babini, alun balaki urang ka mati juo, Ndak tantu kito bilo mati tu ka tibo. Nan jaleh nyo pasti datang kabake awak. Barangkali baju nan kito pakai kini, ndak kito nan malapehnyo bisuak doh. Bisa jadi baju nan kito pakai bagewang kini, bisuak kito mamakai kain nan indak baragi. Mako daripado itu, dunsanak-dunsanak ambo, kaum muslimin wal muslimat di mano pun barado, siapkanlah diri kito sajak dari kini. Kalau ado sumbayang nan tingga, dikada sumbayang. Kalau ado puaso nan tingga, dikada puaso. Kalau santano maraso kurang bana awak amal ibadaik, pabanyak amal ibadaik, duha ado, tahajud ado, basadakah ado, babuek elok sadolahnyo ado. Alah Allah suratkan kabake awak, tingga dek kito nan manjalani. Nan ma nio awak, husnul khatimah awak, su'ul khatimah awak, tergantung daripado diri kito masiang-masiang. Nan jaleh, Allah Ta'ala lah manyuratkan kabake awak bahwasanyo manusia dan jin diciptakan oleh Allah samato-mato untuak baribadah kapado Allah. A nan dikatokan ibadah, malakukan barang sasuatu nan diridoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga barakaik kaji nan sangenek ko manjadi manfaat dek kito, tarutamo dek ambo. Namonyo manusia tantu ndak sempurna, namun manjadi utang dek kito saling ingat-mangingatkan. Tarimo kasih dari ambo, Tuanku Sutan Bandaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.